Arkadaşlar bu sizlerle birlikte başa koyuyoruz. Yapalım. Hadi bakalım. Olamaz. Ya. Arkadaşlar iPad'imde benim 24 tane şey var. Bunu almak için bir 30 tane şey bırakıyorum. Aha, iPad'de benim bu çıkmadı. Artışlıyor ya. Şimdi botlardan bir şeye bakmam gerek. Şu işte, evet. Bende kaykayların da hepsi vardı. Yani ben de arkadaşlar karakterlerden de botlardan da yani kaykaylardan da hepsi vardı. En güzel rekorum 100 arkadaşlar.
reklamını bu kadar çok izledim. Koray. 2000 oldu. Seviyorum karakterlerden mesela. Şunu yapmak istiyorum ama. Şunu almak için ne kadar gerek? Mesela ben bayağı az You're now the owner of a beautiful, if abandoned garden that Austin the butler will help you renovate. Beat Max. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Getting video. Şimdi de bir tane kutu. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Oo, hızlandırıcı. Keşke. Dur. Ha tamam. Ben hep bunlar ama bugün 3 yeter. Hep bunlardan istiyor. Bam. Tada! Olamaz öleceğiz. Öldük. Anahtar. Bir anahtar. Keşke double up çıksaydı. Bir dakika midendi galiba. Avarttan bir tane gelmesi gerek. %50.
geleceğim. 3 tane anahtar. Abi ben daha 5 tane. Şunu açalım mı? Boş ver. Sonra yapacağım ben. Kanka bir de kırmızı bulursana. Bir de kırmızı al. Yok illa sarı. Ben onun sesini size gelmez. Oraya kadar gelmez. Boy istemişler bana. Ne yapalım videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum ve ilk önce bir fotoğraf alalım. Tamam arkadaşlar çektim. Arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.